Ҫутатса тӑракан пӑр ҫийӗ, коньки, илӗртӳллӗ тумтир. 6-14 ҫулсенчи ачасем тӗрлӗ эрешсем туса пӑр тӑрӑх ярӑнаҫҫӗ. Тӳресем вӗсене пӗрре те шеллемеҫҫӗ. Кашни хусканӑва тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Тен, унта Олимпиадӑн пулас ҫӑлтӑрӗсем ӳсме пултарӗҫ. Пӑр ҫинче эреш туса конькипе ярӑнмалли спорт Чӑваш Енре вӑй илме пуҫланӑ ҫеҫ-ха. 4 ҫул каялла Шупашкарта тепӗр хут ҫак спорт тӗсӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк спортсменсем кӗске тапхӑртах тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухса медальсем илсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ ӑру каток ҫинче эрешлесе ярӑнассипе Чӑваш Енре мала тухассишӗн ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта Ешӗлвартан, Волжскран, Йошкар-Оларан, Хусантан, Чулхуларан, Ҫырчаллинчен, Владимиртан килнӗ спортсменсем 26 номинацире тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсене ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсем ку ҫитӗнӳпе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, ӑсталӑха туптаса ҫу уйӑхӗнчи тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ксения Кравчук, Антон Вовк, Республика.